nnuba s taqbaylit yettawḍen ɣur-wen ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat n Radio Monte Carlo, 1467 kilohertz. Tibratin. Deg unebdu, ur ḥemmlen ara medden ad ketben tibratin, d azɣal, ɛeggzen. Lameɛna aql-aɣ tura di lebda n lexrif. Acḥal ara nefṛeḥ nqabel kra lexbar sɣur-wen. Beṣṣeḥ, llan wid i ɣ-iketben deg unebdu-agi, gar-asen tella yiwet yisem-is Nura. Tettḥessis i nnubat-agi s taqbaylit aṭas ayagi. Tesla akken sɛa sɛa ǧawbeɣ-asen deg radyu i wid i ɣ-isteqsayen kra neɣ kra. La slama Nura, sellmeɣ diɣen ɣef at uxxam-im merra. Tekteb-iyi Nura, tenna-yi-d, imi sliɣ tǧawbeḍ i usteqsi n wid i kem-iketben, bɣiɣ ad iyi-tessiḍ ma tzemreḍ lmeɛna n targit ay urgaɣ ussan-agi. Tenna-yi-d Nura, ufiɣ iman-iw gar lɣaci n tlawin. Zdat-neɣ ɣef lɛali iɛlayen ibedd Sidna Ɛisa, tezzin-as-d kra n ṭulba-s. Dɣa akken ibedd dinna, iṭṭalay lɣaci llan zdat-s, deg-s lliɣ nekk, amzun rṣant allen-is deg-i. Tilawin i yi-d-izzin, fehment akken fehmeɣ nekk, belli isiwel-iyi-d ad ruḥeɣ ɣur-s. Jmiɛa, nerfed iɣallen-nneɣ, nettḥellil-it. Fehmeɣ di teswiɛt-nni, ixtar-iyi-d nekk ad ruḥeɣ ɣur-s. Akken bdiɣ ad dduɣ ɣer zdat, ukiɣ-d, ufiɣ d targit kan. Lḥemdullah, ddunit n bunadem mačči d targit kan. Acḥal d abrid, mi ara yargu kra neɣ kra, ayagi d lbina n wayagi, deg wayen ɣef yettxemmim deg wul-is. Imken a Nura, uqbel i teṭṭseḍ iḍ-nni, tettḥessiseḍ i nnuba lexbar n lxir. Imken tḥusseḍ tilin n Sidna Ɛisa, tesɛiḍ amenni ad d-taseḍ ɣur-s, ad t-tebɛeḍ. Imken axemmem d amenni-agi yellan deg wul-im, aṭas ayagi. Lameɛna, ur tnejjmeḍ ara ad tqebleḍ leslak n Sidna Ɛisa, alaxaṭer tettagadeḍ wid i kem-d-izzin. Waqila llan aṭas gar-awen deg tmurt n Leqbayel yettilin akkenni. Tebɣam ad tetbeɛem Lmasiḥ, lameɛna tettagadem ad txalfem leɛwayed n tmurt. D tidet, tikwal Ṛebbi ihḍer-as i bunadem s targit, ad s-isken lebɣi-ines akkenni. Sidna Yusef yurga targit s lmeɛna. Yeḥka-yasent zik-nni i watmaten-is. Yenna-yasen, nella nettcuddu tadliwin deg uɛerqub. Dɣa tadla-inu tekker tbedd. Tadliwin-nwen zzint-as, seǧǧdent zdat-s. Atmaten-is ur ferḥen ara, nnan-as, ɛni ad tselṭneḍ fell-aɣ? Ɛni ad tesɛuḍ tazmert fell-aɣ? Kerhen-t diɣen, ɣef ddemma tirga-ines d imeslayen-is. Lameɛna kulci yeḍra akkenni. Ɛeddan kra iseggasen, Yusef yuɣal d lḥakem. Illa laẓ di tmurt, dɣa atmaten-is uɣalen seǧǧden zdat-s, sutren-as irden si lmaxzen n tmurt. D netta i ten-iselken si lmut. Yiwen wass, lmelk Ṛebbi iḍher-as i yiwen nniḍen isem-is Yusef, mmi-s n Dawed. Netta yuɣ yiwet isem-is Meryama, ad tili d tameṭṭut-is. Lweqt-nni mi yesɛa targit, Yusef iɛewweq amek ara yexdem, alaxaṭer Meryama tuɣal terfed s tadist Ṛuḥ Lqudus uqbel ara ilin lwaḥid. Yusef, imi yella d bab lḥeqq, yugin ad yawi lɛar fell-as, iɛebbul ad as-ibru s tuffra, lameɛna akken yettxemmim ɣef wayagi, iḍher-as yiwen n lmelk Ṛebbi, yenna-yas, a Yusef, mmi-s n Dawed, ur ttagad ara ad tawiḍ Meryama d tameṭṭut-ik, alaxaṭer tadist-is tekka-d seg Ṛuḥ Lqudus, ad tarew aqcic, ad as-tsemmiḍ Ɛisa, alaxaṭer d netta ara iselken medden si ddnubat-sen. Mi d-yuki Yusef deg yiḍes, ixdem ayen i s-inna lmelk n Ssid. Iwwi ɣur-s Meryama tameṭṭut-is, lameɛna ur tt-issin ara, armi tesɛa mmi-s, isemma-yas Ɛisa. Ihi a Nura, ma yessiwel-ikem Sidna Ɛisa ad t-tebɛeḍ gar tilawin merra i kem-d-izzin, xdem ayen irkul i kem-issefhem di targit-nni. Iqqar-am, akken inna i Yusef, ur ttagad ara, alaxaṭer lliɣ yid-m kul ass. Ttafreɣ deg ddunit-agi, am yiwet teflukt ɣef aman, ɛumen fell-as lemwaji, irɛed waḍu ameqqran. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, ittqerreɛ-iyi, nekk ttekleɣ fell-as. Ma ttkellixen irkul fell-i, bla lxuf ara lḥuɣ, amsellek ittili yid-i, dayem yid-s ad zuḥuɣ. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, ittqerreɛ-iyi, nekk ttekleɣ fell-as. Ṛebbi ihder-asen i wat ddunit s iberdan imxalfen, tikwal s targit, tikwal akken qqaren lektub, tikwal s wayen ara sen-yini i yiwen uqeddac Ṛebbi. Acu d lmufid i mkul yiwen ad iɛqel d Ṛebbi i s-ihedṛen, ad d-yaɣ awal-is. Ṛebbi ittxemmim fell-aɣ ala s lxir, ibɣa ad aɣ-irafeq deg ubrid-is. D Ṛebbi i aɣ-iweṣfen nekkni d ayla-s, d aqewḍar-nni ikess. Lameɛna nettmuhu irkul am wulli, netbeɛ mkul yiwen abrid-is, cciṭan ittqellib imiren ad aɣ-yawi deg ubrid n texṣart. Sidna Ɛisa yusa-d ad iqelleb, ad isellek wid idɛan, iqqar-asen: Asemt-d ɣur-i, kunwi irkul iɛetben, iɛebban, ad awen-ttserriḥeɣ. Win ara d-yasen ɣur-i, ur t-ttarraɣ ara maḍi ɣer berra. Yelzem-as i mkul yiwen ad yini: Aql-iyi ḍaɛeɣ am tixsi iruḥen. Qleb-iyi, a Sidi Ṛebbi, alaxaṭer ur ttuɣ ara lumuṛ-ik. Am akken tufiḍ iman-im gar lɣaci medden ibedden zdat Sidna Ɛisa nura, i yeḍra zik mi yella Sidna Ɛisa deg ddunit. Iẓra zdat-s yiwen wass aṭas n lɣaci, yeččur imiren d lḥenna fell-asen, alaxaṭer lwayt mbuzzɛen am wulli ur nesɛi ara ameksa. Yenna-yasen: S tidet, s tidet, qqareɣ-awen, win ur nkeččem ara s tewwurt lḥewc n wulli, lameɛna yettali s ubrid nniḍen, winna d imekreḍ, d lxayen. Lameɛna win ikeččmen s tewwurt n wulli d ameksa. Aɛessas tewwurt, iteldi-yas, ulli sellent i ṣṣut-is, isawal i wulli-ines s ismawen-nsent, ittawi-tent ɣer berra. Mi yessufeɣ akk ulli-ines ɣer berra, ileḥḥu zdat-sent, nutenti tebɛent, alaxaṭer ssnent i ṣṣut-is. Ur tebɛent ara aberrani, lameɛna regglen fell-as, alaxaṭer ur ssinent ara ṣṣut uberrani. Ini-asen: Nekkini kan ay d tewwurt n wulli. Irkul igad i d-yusan uqbel-iyi llan d imkerḍen d lexwayen. Ulli ur asen-ḥessent ara. Nekkini kan ay d tewwurt n wulli, i d-iqqar Sidna Ɛisa. Ma yekcem walbeɛḍ seg-i, ad ittusellek, ad ikcem, ad iffeɣ, ad yaf lɛic. Aytmaten d yessetma, ad ilin deg ddunit-agi wid yebɣan ad ken-sɛerqen, ad ken-simnen belli Sidna Ɛisa mačči d tewwurt ɣer ddula igenwen. Igad-agi am lexwayen ttasen-d ala i wakken ad ukren, ad zlun, ad snegren. Lameɛna Sidna Ɛisa weḥd-s ay d ameksa lɛali isebblen tudert-is ɣef wulli-ines. Amestaǧer ur nelli ara d ameksa, wala d bab n wulli, ma iwala lweḥc iteddun, ad yeǧǧ ulli ad yerwel fell-asen. Amestaǧer ixdem akkenni alaxaṭer ur t-ttɣiḍint ara wulli. Lameɛna yenna-d Sidna Ɛisa: Nekkini weḥd-i ay d ameksa lɛali, ssneɣ ulli-inu, ulli-inu ssnent-iyi, sebleɣ tudert-iw fell-asent. Sɛiɣ diɣen ulli nniḍen, ur nelli ara si lḥewc-agi. Isefk ad ten-id-awiɣ diɣen, iwakken ad tili ala yiwet taqeḍɛit d yiwen umeksa. Akken i aɣ-mazal mebla lǧehd, Lmasiḥ immut ɣef imejhal di lweqt ilaqen. Ṛebbi isseḍher lmaḥiba-ines fell-aɣ, imi i aɣ-mazal d imednuben, Lmasiḥ immut fell-aɣ. Nettmuhir kul amuli, iɛreq-aɣ ubrid lɛali, kul yiwen deg-neɣ itabaɛ abrid ibeɛden ɣef umeksa. Sidna Ɛisa am umeksa, tudert-is fell-aɣ i d-ifka. Mi ara t-netbeɛ ad aɣ-imneɛ, ur aɣ-ittxuṣṣu wara. Kunwi yesɛan iqḍaren, ma truḥ-awen yiwen izimer, ad tqelbem armi tufam, imiren acḥal ara tferḥem. Akken yella akter lefraḥ deg igenni ɣef yiwen umednub ituben, wala ɣef 99 iḥesben llan d iḥeqqiyen ur neḥwaǧ ara tuba. Sidna Ɛisa Lmasiḥ am umeksa, ad ikkes aquḍar-is, ad ijmeɛ izamaren deg iɣallen-is, ad ten-yawi deg irebbi-ines, akken i yebɣa ad ixdem fell-am a Nura. Ttkel fell-as ihi seg wul-im akk, ur ttkel ara ɣef lfehma-m. Deg iberdan-im akk ttmuqul ɣur-s, dɣa ad iqeɛɛed iberdan-im. Ṛebbi lɛafya i d-isekkren seg lmegtin ameksa ameqqran n wuli, s idammen n ccarika n dayem, Sidna Ɛisa, ad kem-iseggem i mkul ccɣel lɛali, ad txedmeḍ lebɣi-ines. D netta ara ixedmen deg-m ayen i t-iɛejben. S Sidna Ɛisa Lmasiḥ iwumi tettili lɛaḍima seg lqurun ɣer lqurun. Amin. As-d ɣur-i, d awal n Sidna Ɛisa. Ibɣa ad kem-d-yefk leɛfu d lɛafya. Issen lxuf ilan deg ubrid-ik, diɣen izmer ad k-imneɛ am tura am zik. Win iqeblen Sidna Ɛisa d ameslak-is, izmer ad yini s Sidna Dawed imeslayen-agi n Zabur: Ssid d ameksa-inu, ur ittxuṣṣu ara maḍi. Iǧǧaǧǧa-yi ad steɛfuɣ deg igudalen ireɛraɛen. Ittawi-yi ɣer waman yersen. Isseǧhed tarwiḥt-iw. Ittawi-yi deg iberdan n lḥeqq ɣef ddemma n yisem-is. Ulama leḥḥuɣ deg yiɣzer tili lmut, ur ttagadeɣ ara lḥif, imi tettiliḍ yid-i. D aɛekkaz-ik d tyisawt yettṣebbiren. Tettheggiḍ ṭṭabla zdat leqbal iɛdawen-iw, teddehneḍ aqerruy-iw s zzit, inefel lkas-iw. S tidet lxir d ṛṛeḥma ad tteddun yid-i wussan akk n tudert-iw, dɣa ad zedɣeɣ deg uxxam n Sidi Ṛebbi i dayem. Aytmaten d yessetma, ɛni tzemrem ad tafem imeslayen am wigi deg ddunit sɣur nnbi neɣ yiwen nniḍen iḥesben issen abrid ɣer ddula igenwen? Ala d Sidna Ɛisa i izemren ad yini nekkini kan ay d tewwurt. Ala d netta i izemren ad yini nekkini weḥd-i ay d ameksa lɛali iseblen tudert-is ɣef wulli-ines. Iḍ-agi ul-is yeččur d lḥanna fell-awen, imi yettwali-ken tembuzzɛem, lwayet am wulli mebla ameksa. Qelbet udem-is skud yewjed, najit ɣur-s skud iqreb. Ad yeǧǧ abrid-is umcum, argaz lbaṭel ad yeǧǧ axemmem-is, ad yuɣal ɣer Sidi Ṛebbi ara iḥunen fell-as, ɣer Ṛebbi-nneɣ ur nɛeggu ara ad iɛfu. Bɣiɣ ad awen-ceggɛeɣ yiwet tektabt isem-is Le Bon Berger s tefransist. Taktabt-agi nesɛa-tt diɣen s taɛrabt, nesɛa yiwet nniḍen s teqbaylit. Le Bon Berger, i awen-isfehmen amek Lmasiḥ yebɣa diɣen yezmer ad ken-irafeq ɣer Ṛebbi. Ketbet i nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ddurt i d-iteddun, bɣiɣ ad awen-ḥkuɣ cwiya ɣef aseffer-nni sefreɣ deg tmurt aseggas-agi deg ccher n Mayu. Llan kra deg-wen ay mmagreɣ, llan aṭas mazal ur ken-ssineɣ ara, ncallah yiwen wass ad aɣ-d-yefk Ṛebbi ad nemlil. Azekka tameddit, ḥessiset i nnuba nniḍen s teqbaylit f lweqt-agi. Nnubat-agi, i snat ttawḍent ɣur-wen lǧemɛa d ssebt tameddit ɣef lweqt-agi, ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat, 1467 kilohertz n Radio Monte Carlo. Ar azekka ihi, ma yebɣa Ṛebbi. Azul.